sorry. Sorry, but you know we loved you. Nate, but you know. Nate, I wish you could know the one. I wish you could doesn't get tired anymore. All the stress off. Okay? All right. He's resting now. She's worked very hard all throughout when we were little, and then we moved to Weimar, and here in Ghana. She has worked hard all those hours, all those years. Now he can rest. Okay? You guys can tell him that he can rest. ʻE kamata ʻetau fai lotu ʻo e fāmili ʻo e efiafi ni, ʻa ia ko e fakaʻeiki ʻo tonu ʻi he loto fale ko eni ʻo e fāmili. Ui ko e siʻi Siosiua Lātū mei he fāmili ni. ʻO tau kau fakataha pē pea mo e tamai, kae ʻumaʻā e faʻē, Sione Moimoi Lātū, kae ʻumaʻā Susana, kae pehē ki he hoa ʻofaʻanga ʻo Lua, Pisia, kae pehē ki he kiʻi fānau, kae ʻumaʻā e fanga tokoua. Tau kau fakataha pea mo e ʻulumotuʻa, Samuela Lātū, kae ʻumaʻā Loketi, Pea pehē ki he faifekau, Kau Teau Taufa, kae ʻumaʻā hono foha ko Taumahapai Taufa. Ko e ongo faifekau eni, ko e tamai mo hono foha. Ka ko e faifekau ia ʻo e fāmili. Ka ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni he efiafi ni ke fai e fāmili ko eni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻElisi, ko e vahu ia ʻo e fakaʻeiki. Ka kau fakataha foki pea mo e pule fakavahe, Vahe Foa, Lopeti Hefa. Kae ʻumaʻā e kāinga mei Haʻapai, ʻoku nau folau mai. Kau fakataha mo kitautolu he efiafi ni. ʻE fai muʻa ʻetau fāmili, ʻe ʻoua te hiki ko eni e mana ke tau lotu. Hono 497 himi. 497. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu ʻe he ʻOtua, kae ʻoku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē mamaʻo, ko e puleʻanga kafokafa fau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao, pea ʻaofia ʻe he ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie naʻa kuo vave e talupite. Malanata, kuo hoko mai e hau. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē mamaʻo, ko e puleʻanga kafokafa fau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao, pea ʻaofia ʻe he ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu. ʻOi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie naʻa kuo vave e talupite. Malanata, kuo hoko mai e hau. Ngaahi motu kuo hiki ʻalu hifo ʻa fonua, ʻo ngangana e fetuʻu ʻo langi ē. Siʻi kakai ʻe feinga holo ʻi he mole ʻa e tuʻunga, ne falala ai honau laumālie. Ngaahi motu kuo hiki ʻalu hifo ʻa fonua, ʻo ngangana e fetuʻu ʻo langi ē. Siʻi kakai ʻe feinga holo ʻi he mole ʻa e tuʻunga, ne falala ai honau laumālie. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu. Ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie naʻa kuo vave e talupite. Malanata, kuo hoko mai e hau. Fakaʻosi, taʻeʻaonga ʻenau feinga ko e fai tōmui pē. Kuo ʻosi pē e taimi tali hū. Naʻa nau toki mate ai pē honau ngaahi laumālie. ʻIkai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu. ʻOi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke teuteu laumālie naʻa kuo vave e talupite. Malanata, kuo hoko mai e hau. Taʻeʻaonga ʻenau feinga ko e fai tōmui pē. Kuo ʻosi pē ʻa e taimi tali hū. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie. Pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu. ʻOi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. vahe 8, kamata lau mei hono 9 ʻo e konga ki heʻene ʻosi. Hili ia naʻa ku vakai, pea tā ko e fuʻu kakai lahi, ʻa ia ʻe ʻikai lava ʻe ha taha hono lau. Ko e kakai mei ha puleʻanga kotoa pē, mo e ngaahi matakali, mo e ngaahi faʻahinga, mo e ngaahi lea, naʻa nau totō ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami, kuo nau kofu ʻaki ʻa e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa. Pea ʻoku nau tō ʻa e ngaahi vaʻa paame, naʻa nau kalanga leʻo lahi ʻo pehē, Hotau fakamoʻui ʻoku mei hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mei he Lami. Pea ko e kau ʻāngelo kotoa pē naʻa nau tuʻu takatakai ki he taloni, pea ki he kau mātuʻa, pea ki he meʻa moʻui ʻe fā, pea naʻa nau tō fōhifo leva ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea naʻa nau hū ki he ʻOtua ʻo pehē, ʻĒmeni. Ko e tāpuaki mo e kolōlia mo e poto, mo e fakafetaʻi mo e fakaʻapaʻapa, mo e mafai mo e mālohi, ʻe lau ia ko hotau ʻOtua ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea naʻe tali ʻe he taha ʻo e kau mātuʻa ʻo nau pehē mai, Ko hai ʻa kinautolu na kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻEku ʻEiki, ko koe pē ʻoku ke meaʻi. Pea ne meʻa mai, Ko eni ʻa kinautolu haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua, pea ʻoku nau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ko ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni, te ne folahi ʻa e tāpanekale hono sikaina kiate kinautolu. ʻIkai te nau toe fiekaia, ʻikai te nau toe fieunua, ʻikai ha momoʻi lave kiate kinautolu ʻa e laʻā, pea ko e ngaahi meʻa fakavelehia. He ko e Lami ʻoku ʻi he loto taloni, te ne tauhi kinautolu hangē ha fakasipi. Pea te ne tataki kinautolu ʻi he ngaahi matavai ʻo e vai ola. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi hono 545 himi. 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua e fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki livaia. ʻOku ne fakateunga e lele ʻo e vao, meʻakai e manupuna ʻo ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. Manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae noa ke Ka hili ʻa e veesi ko eni, fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau mālōlō ʻene hū maʻa kitautolu. Neongo pē maumau e tau e ngoueʻanga, mate fanga manu, mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. E tau e ngoueʻanga, mate mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani. ʻA e ʻAfiona ʻoku ʻoʻou ʻa e langi mo māmani. Kalauni hoʻo fakatupu ko e tangata. ʻUhinga ai ʻemau fakatefua mai ki he kelekele ni, koeʻuhi ko hoʻo ui māʻoniʻoni kuo fai ki hoʻo tamaioʻeiki, Siosiua Sione Lātū. Naʻa ke foaki pea ko koe ʻoku ke toe toʻo atu, kae mālōʻia pē ho huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi ʻOtua, ʻo faitāpuekina houʻeiki. Pehē ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga, mole falalaʻanga, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua. Mālō hoʻo faitāpuekina Sione mo Susana. Fānau mo e makapuna. Mālō hoʻo faitāpuekina ʻa e fahu. Sāmiu kae ʻumaʻā Loketi. Ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku ʻaukau mai mei Haʻapai, mei Vavaʻu, mei Niua, mei ʻEua, ʻo aʻu ki Tongatapu ni. ʻOku ongo ki homau loto e māvae, kae talaʻehai te mau pule. Ko e fuʻu kakai tokolahi fau, teunga hina, pāpā toho pē. Nau maʻu ʻa e langilangi mo e kolōlia, nāunau mo e mālōʻia. Nau tala ko e kakai ia ʻoku ʻomi mei he ʻAfiona. Neongo ngata e ivi lau ʻe he tangata, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe puli mo faingataʻa ki hoʻo ʻAfio. ʻOku kole ʻa e ʻOtua nonga mo e fiemālie ʻoku mamaʻo he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē. ʻOfa ke ne maluʻi homau loto mo ʻemau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. ʻI hoko atu ʻa e tāpuaki ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Ongo mātuʻa Sione kae ʻumaʻā Susana, kae ʻumaʻā e fānau mo e makapuna. Pehē ki he Sāmiu kae ʻumaʻā Loketi mo e mātuʻa kotoa pē ʻoku ʻaukau mai. Ko ʻemau kaungā ongoʻi ʻa e māvae. ʻOku fakafetaʻi pē naʻa ke foaki mai ha tamaioʻeiki. Kaungā fononga, tamaioʻeiki lelei mo loto tō. Ka kuo hoko ʻa ʻene tā sīpinga ko e sīpinga moʻui. Hoko atu e kaungā fononga ʻoku fai. Fakamolemole maluʻi ʻemau moʻui he pō ni pea tau fononga mo koe lolotonga mo e kahaʻu na. Ki ha houa kuo fakapapauʻi ke fakahekeheka ai hoʻo tamaioʻeiki. Fononga mo e ʻAfiona, ʻa mau nofo mo hoʻo ʻAfio. Mau lotu mo kole kotoa eni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Siosio Sione Latu. ʻOku oʻo pea ongo ki he loto kotoa pē, ki he fāmili kae tautautefito kimoutolu ʻoku mou meʻa mai. Fakamālō lahi hoʻomou kau mai. Siʻi uitou mo e fānau, siʻi Sione mo e hoa kae ʻumaʻā foki kimautolu e fāmili, ʻetau kau fakataha he faingamālie fakaʻosi ko eni. Ka neongo e mate kuo hoko, ka ko e talaʻofa mai ʻa e ʻOtua ʻi he folofola, ʻoku ʻi ai e moʻui ʻi he hili e mate. Pea ko e ʻamanaki ia ʻoku tau sio ki ai, neongo ʻetau mamahi, ka ʻoku tau ʻilo ʻe toe foki mai ʻa Kalaisi. Ko ʻene talaʻofa ia, ʻe toe foki mai ha ʻaho ke maʻu ʻa kinautolu ʻoku nau tatali kiate ia mo mateuteu. Ko e ʻuluaki toetuʻu ia. Fakatauange ʻe ʻoua naʻa tau kau he toetuʻu hono ua, ʻa ia ko e toetuʻu ko ia kae mate taʻengata. Ko ia ai e fāmili, fakafetaʻi ki he ʻOtua, faingamālie ʻoku tau kei maʻu. Ko e taimi pē eni ke tau teuteu ai. ʻOku ʻikai ha toe taimi ke teuteu ai. Ko ʻetau mate pē, ko e mohe ʻo talitali ki he totongi hoʻo ngāue. ʻE fakamaauʻi kitautolu fakatatau mo ʻetau ngaahi ngāue. Kapau ʻoku tonu, ko e moʻui taʻengata. Pea kapau ʻoku hala ʻo faingataʻa mo fai angahala, ko e moʻui hake ki he mate ʻaupito, ʻikai toe moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, talaʻofa. Faifekau, mālō ʻaupito e tokoni ʻoku fai. Hūfanga ke tāpuakiʻi kitautolu, pea ke tau feʻofoʻofani ʻo tatali pē ki hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito. Lava ʻetau fāmili. ʻOku ou ʻamanaki ʻoku ʻi tuʻa e siasi ke hoko mai ʻenau lotu. Mālō atu e lava fakakātoa. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he ope ʻoku ʻi taumuʻa. Tapu ki he kau faifekau ʻoku ʻoʻona ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Tapu ki he Susana, pea mo Sione. Tapu ki he sino kelekele ʻo Sosiua, ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he maʻuʻanga kelesi mavahe ʻo e efiafi ko eni. Tapu ki he uitou ʻo siʻi fānau paea. Tapu ki he ʻulumotuʻa mo e ongo kāinga. Tapu ki he ngaahi tokoua ʻo siʻi tuofefine. Tapu e kāinga, tapu e siasi, Tangulu, ʻoku ʻi heni pē au he efiafi ni ke u foaki atu ʻa e kau faifekau ko eni ke ʻomai muʻa ha faingamālie ke fai atu haʻatau failotu ʻi he efiafi ni, kae toki fakakakato hoku fatongia. Ki he fai ʻaki ʻa e fāmili ʻo e efiafi ko eni, ʻo e 273 ʻo e himi. 273 himi, ʻi he sipela 11 atu ko ē. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea, ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui ʻi langi pē ʻi ai, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa pē ʻi ai. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea, ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui ʻi langi pē ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa pē ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohena ʻe langilangiʻia, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki, ʻe tali ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohena ʻe langilangiʻia, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te tali ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa pē ʻi ai. Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa ʻo talaki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai haʻu ʻi he pō ko eni. Fiefia pē ke mau lotu mo hū ki he ʻAfiona. ʻI heni ʻa e pahu. Faitāpuekina ia pea mo e ngaahi fatongia pē kotoa pē ʻoku ne fakahoko. Ko ia ko e ouau Tāpuekina ʻa e fāmili kotoa pē, ʻa e siasi, faifekau, ʻa e mākaʻi ʻofa. ʻAmanaki ke vahevahe ʻe hoʻo tamaioʻeiki faifekau ʻa e folofola ʻi he efiafi ko eni. Mau ui ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ngāueʻaki ia ʻi he fakakaukau, ʻi he tuʻu. Hoko ia ko e fanongo, Laumālie, ʻi he ʻapitanga ʻo e māhina. Meʻa tonu ia ke kū mo lotu ʻo e fonu. ʻO e fakamolemole. Fakamolemole na tonu lotu ʻo e. Ko e lelei ʻa Kalaisi ko e ʻAlo, mo e Fakamoʻui. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻImanuela, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu ki he fānau, fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu Tangulu, ʻApisia ʻa mo Haʻa Talifonua. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he fahu, ko e tuʻukimuʻa e fāmili. Tapu ki he uitou, Sia Lātū. Tapu ki he fānau. Tapu ki he ongo mātuʻa, Sione pea pehē kia Susana. Siʻi fanga tokoua, tuofefine. Tapu ki he kau faifekau, haʻa fakaʻolunga. Tapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Tapu ki he siasi. Tapu ki he meʻa fakaʻeiki, Siosiua Tonga Lātū, ʻoku ne ʻeʻepa mei he fakalakipā. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ni. ʻOmi ha fakakaukau, ʻomi ha folofola, ʻo fai ʻaki ʻa e fakamavae ʻo e efiafi fakaʻosi ʻo Siosiua he ʻapi naʻa ne lata ai, he fāmili naʻa ne ʻofa ai, he kolo naʻa ne laukau ʻaki. ʻoku ou fakafetaʻi. Faingamālie kuo tuku moʻoku he efiafi ni ke u ʻomi ha konga siʻi e folofola ʻa e ʻEiki ke hoko ko e fakalotolahi maʻa kitautolu ʻoku kei moʻui he tulikini ʻo e moʻui. 27 e ngaahi Saame. 27 e ngaahi Saame. Pea mo e veesi hono 14. ʻOku pehē hono fakalea: ʻAmanaki lelei kia Sihova, pea ke loto toʻa, he te ne fakamālohi ho loto. ʻOku ou pehē kiate koe, ʻamanaki lelei kia Sihova. ʻAmanaki lelei kia Sihova, pea ke loto toʻa, he te ne fakamālohiʻi koe. ʻOku ou pehē kiate koe, ʻamanaki lelei kia Sihova. ʻOku tau kau fakataha he efiafi ni ke tau fakamoʻoni ʻa e hala fononga ʻoku tau fononga ai he moʻui ko eni. Ko e hala fononga fonu mamahi. Ko e hala fononga ʻoku hoko fakafokifā mai ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki ai. Hala fononga ʻoku ala mai e nima momoko ʻo mate, ʻo ʻikai toe filifili tangata ia he fonongaʻanga ʻoku tau fononga ai. ʻOku tau fakamoʻoni kotoa pē he houa ko eni, ʻoku tau fononga ʻi he moʻui ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻAmanaki lelei kia Sihova, pea ke loto toʻa. He ko e hala fononga ia ʻo e moʻui ko eni ʻoku fonu hono ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku hanga ʻe he tangata Saame ʻo ʻomai he efiafi ko eni ke tuku pē ʻetau ʻamanaki ʻia Sihova, neongo hono faingataʻa ʻo e hala fononga ʻoku tau fononga ai. Kau toe ʻai ange, ʻamanaki lelei kia Sihova. Hanga he fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻo ne tataki kitautolu fāmili he efiafi ni ki he talanoa ʻiloa ʻo e tangata ko Siope. ʻA e pēteliake ʻoku tau talanoa ko e tangata ʻo e mamahi. Tangata naʻa ne fetaulaki mo e ngaahi mamahi ʻo e fonongaʻanga. Lolotonga ʻene fekuki vāofi mo hono ʻOtua, naʻa ne fetaulaki ai mo e mamahi kehekehe he fonongaʻanga ʻo e moʻui ko eni. Ne mole ʻene koloa. Kamata ʻene ongoʻi ʻa e mamahi ʻi heʻene moʻui. Toe ala mai e nima momoko ʻo mate ʻo ala mai ki heʻene fānau. Naʻe ʻikai ke ala pē ki ha tokotaha, ka naʻa ne ala ki he kotoa ʻene fānau. Ke tau vakai ai ki he mamahi naʻa ne fehangahangai mo ia. Ko e mamahi lahi ʻoku ne fehangahangai mo ia. Fāmili he efiafi ni, ʻoku tau aʻusia ia he efiafi ni. Ko e ʻapi ʻo e ʻai ʻa loʻimata, ko e mole ʻa e tokoua, ko e mole ʻa e foha, ko e mole ʻa e tamai ki he fānau. ʻOku ongo ia he efiafi ni. Ko e aʻusia ia naʻe maʻu ʻe Siope he taimi naʻe ongona mai ai ʻa e mole ki heʻene fānau. Ka naʻe uesia nai ai ʻene ʻamanaki lelei kia Sihova? ʻIkai ngata pē ʻa e ala mai ʻa mate ki heʻene fānau, kae toe ala mai mo e mahaki fakaʻauha ki heʻene moʻui. Pea mahalo pē ʻoku totonu ke tau vakai ki ai ha tamaioʻeiki naʻa ne vāofi pea mo hono ʻOtua. Ko e hā ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa ni ki heʻene moʻui? Hanga ʻe Siope ʻo lēkooti mai ia. ʻI he tohi ʻa Siope vahe 9 pea mo e veesi hono 2. Siope vahe 9 pea mo e veesi hono 2. ʻE tonuhia nai ha tangata ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua? He ʻoku tonuhia nai ha tangata ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua? Neongo ʻa e lelei, neongo ʻene fai ʻutu mauku, ʻene tauhi ki hono ʻOtua, Ka ko e hā kuo hoko ai e ngaahi faingataʻa ni ki heʻene moʻui? Mahalo pē te ne fehuʻia ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua. Mahalo pē te ne fusi ʻene totonu. Ka naʻe hanga pē ʻe Siope ʻo talamai, ʻoku ʻikai ha tangata ʻe tonuhia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Taimi faingataʻa eni ia ʻo e moʻui. He naʻe ʻikai ha ʻamanaki, naʻe ʻikai ha fokotuʻutuʻu ia ki ai. Naʻe ʻikai ha palani ia ki ha efiafi pehē ni. Mole ʻi ke mamaʻo. Ka kuo hoko fakafokifā mai he efiafi ko eni. Tau fakafetaʻi kia Sihova. He ʻoku kei tonu. ʻOku kei māʻoniʻoni pē ʻa ʻene palani. Hanga ʻe Siope ʻo lēkooti heʻene tohi hono vahe 13, pea mo e veesi hono 15, naʻe pehē ai ʻe Siope, neongo te ke hanga ʻo tāmateʻi au, te u kei falala pē kiate koe. ʻIsia, pehē ki he fānau he efiafi ni, ki he tamai Sione, pehē ki he faʻē Susana, toenga e fakatokoua, ki he tuofefine, ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Ko e falala ena naʻe maʻu ʻe Siope he hala fononga naʻa ne fononga ai. Neongo e hoko mai ʻa e faingataʻa ki heʻene moʻui, folofola pē ʻa e folofola ʻiate ia ʻi hono lēkooti ʻe he peteliake ko Siope, neongo te ke tāmateʻi au, ka te u kei falala atu pē kiate koe. ʻE fāmili he efiafi ni, ko e aʻuaʻu ia e falala ʻoku tonu ke tau maʻu. ʻE hoko mai ʻa e ngaahi faingataʻa, tau falala pē. Neongo ka ʻo mole ʻetau moʻui, tau falala pē kia Sihova. He ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e lelei taha he hala fononga ʻoku tau fononga ai. Pea tā neʻineʻi ke lēkooti ʻa Selemaia 29 pea mo e veesi hono 11. ʻIo, ko e folofola ia ʻa Sihova, ʻoku ʻiate au ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, ko e tuʻutuʻuni ki he lelei, kae ʻikai ki he kovi, koeʻuhi ke foaki kiate kimoutolu hoʻomou ʻamanaki ʻi he ikuʻanga. Tuku ʻetau ʻamanaki ʻia Sihova, kae ʻoua kuo tau aʻusia e ikuʻanga e hala fononga ʻo e moʻui, ka ko ha ʻaho ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki. Ka ko e fakalotolahi ia ʻo e efiafi ni, ʻe fāmili he efiafi ni, ki he kāinga ʻofa kotoa pē. ʻAmanaki lelei kia Sihova, pea ke loto toʻa. ʻOku ou toe pehē kiate koe, ʻamanaki lelei kia Sihova. Talamonū atu fāmili he houa ko eni. ʻOatu ʻa e pōpoaki fiekaungāmamahi ʻa e siasi kiate koe Lisia, pehē ki he siʻi fānau, kiate koe Sione pea mo Susana, mo e toenga e fanga tokoua pea mo e tuofefine, ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei ʻivaka pē he hala fononga ʻoku tau fononga ai, kae ʻoua naʻa faifai ange kuo siva ʻetau ʻamanaki, he ʻoku ne ʻivaka pē lolotonga e houtuʻu ʻa e fonongaʻanga. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne faitāpuekina e folofola ʻo e efiafi ni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, ʻoku fili mei ʻosi ʻaki ʻa e fāmili ʻo e efiafi ko eni, 286. 286 himi, ʻi he sipela 11 atu pē. ʻO ka ʻosi ʻa e ngāue, pea u toki mālōlō, ʻo ʻai ʻe mate ʻa e taʻemate, te u toki sio hoku Fakamoʻui ʻi langi, hono fofonga ʻe malimali mai. Te u ʻilo ia, te u ʻilo ia, ʻilo ʻi hono vakavaka, matafaʻo hono nima, tafeʻanga ʻo e taʻataʻa. Ka ʻosi ʻa e ngāue pea toki mālōlō, ʻo ʻai ʻe he mate ʻa e taʻemate, te u toki sio hoku Fakamoʻui ʻi langi, hono fofonga ʻe malimalima. Te u ʻilo, te u ʻilo, ʻilo ʻi hono lakalaka. Matafa hono nima, tafeʻanga ʻo e taʻataʻa. Ko hai ʻe lau ʻa e fiefia ʻo ka te sio pau, hono fofonga fonu ʻi he ʻofa. Haʻaku fakamālō ki he ʻofa lahi fau, teuteu au ke lava ki he langi. Ko hai ʻe lau ʻa e fiefia ʻo ka te sio pau, hono fofonga fonu ʻi he ʻofa. Haʻaku fakamālō ki he ʻofa lahi fau, ne teuteu au ke lava ki he langi. Te u ʻilo, te u ʻilo, ʻilo ʻi hono lakalaka. Matafa hono nima, tafeʻanga ʻo e taʻataʻa. Veesi fakaʻosi, siʻi kāinga ne mālōlō atu fuoloa, ʻe toe fakataha fiefia ʻi ai. Neongo pē fiefia ai hoku loto mo toʻoa, te u fie sio pē kia Sīsū ʻi ai. Te u ʻilo ia, te u ʻilo ia, ʻiloʻi hono vakavaka, matafaʻo hono nima, tafeʻanga ʻo e taʻataʻa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e Fakatupu faʻahinga ʻo e tangata, ko e pule aoniu ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Tamai, ʻoku mau hanga hake ʻi he houa ni, hoʻo folofola ē, talamai kiate kimautolu, ko koe pē Sihova ʻa homau ʻamanaki lelei. Naʻe ʻikai ko hoʻo tuʻutuʻuni ke hoko ʻa mate, ko ha kovi kiate kimautolu, ka ko hoʻo tuʻutuʻuni ki ha lelei mo e moʻui taʻengata kiate kimautolu. ʻI he efiafi ni kuo mau kau fakataha mai ʻa e siasi, ko e fakahoko mai ʻa e fakafiemālie ʻa e ʻAfiona, ki ho Laumālie Māʻoniʻoni, mei he folofola ʻo e efiafi ko eni. ʻE ʻOtua, ko ʻemau lotu ia, mo ʻemau ʻamanaki, ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona, ke fakapulupulu ʻaki ʻa e fāmili, ʻaki ʻa e fakafiemālie mo e ʻonga ʻa e ʻAfiona. Tuku pē ke mau fakamaʻu pē ʻemau tokanga ʻiate koe pē Sīsū. Tuku pē ke mau hanga ʻiate koe, ke ke fai mai homau tataki. Ke ʻi he ʻaho pongipongi na, ke ʻoatu ke fakahekeheka e folau ʻa hoʻo tamaioʻeiki, ko Siua Latu. ʻOku kole pē ʻOtua, langi ʻoku maʻa, fakafaingamālie mai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, lava ke fakakakato ai ʻa e fatongia ʻa e fāmili, ʻo maʻa e siasi, ʻi hoʻo tamaioʻeiki. ʻOku kole ha tāpuaki mavahe, siʻi Sione, Susana, pehē ki he uitou, pea mo e fānau. Kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi heni, ʻo ʻaloʻofa kiate kimautolu ni. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou hūfanga he fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā ki he motuʻa ni ke ne ʻoatu ʻa e fakamālō houngaʻia mei he siʻi uitou paea kae ʻumaʻā e fānau. Siʻi ongo mātuʻa, Sione pea mo Susana. Kae ʻumaʻā foki kimautolu, siʻomou kau mai fakataha mo kimautolu ʻoku ongo, pea ʻoku fakamaʻamaʻa ki he mamahi kuo hoko. Fakafetaʻi fakamālō ki he ʻOtua he pōpoaki ʻofa ʻa e tamaioʻeiki faifekau. ʻAmanaki lelei pē kia Sihova. Moʻoni ʻaupito ia. ʻIkai ke toe ha ʻamanaki ia he māmani ko eni. Ko e movete, kuo pau pē ke tau mate. Ka ko e ʻamanaki ki he moʻui kuo ʻosi teuteu he ʻOtua maʻa kitautolu. Fakafetaʻi fakamālō ʻi he ngaahi poupou mo e fakalotolahi ʻoku tau ʻinasi kotoa ai pea fakatauange ke hoko e pōpoaki ni ko e meʻa moʻoni mo moʻui. He ko e moʻui ko e mate, ʻoku ʻi ai e moʻui ʻoku hanga mai mei muʻa. Ko e ʻamanaki lelei ia. Ko ia pē meʻa ʻe tau ʻamanaki ai ko Sīsū Kalaisi, ko e Fakamoʻui, pea ʻoku ne lava meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne taʻemalava. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ngaahi pōpoaki ʻofa mo e kaungā mamahi kuo mou ʻinasi ai, kuo mau kau fakataha ai mo kimoutolu, ʻoku vahevahe mai hoʻomou ʻofa, pea ʻoku ʻoʻo ia ki homau loto, pea ʻoku houngaʻia ai ʻa e laumālie kotoa pē ʻo e fāmili. ʻOfa lahi atu, fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi kimoutolu. Tau feʻiloaki ʻapongipongi na, ʻe fakamāvae mo e tamaioʻeiki ʻapongipongi. ʻOfa lahi atu. Mālō. ʻO Liulalo, ka ke meʻa mai ʻo talitali e fononga ʻa e tangataʻeiki faifekau mo e siasi he houa ko eni. ʻIkai ke u tatau, te u lepa pē ʻi tuʻa ʻo fakafeʻao ki he tangata ko Siosiua. mo e faifekau Havelu, ʻe Malepa pē mei tuʻa. Ke leva malanga tatau atu. ʻAi ke u kei loto ʻi he māmani. ʻEiki ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki te u pefena, kau ʻāngelo ena, ʻoku talo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Langi he langi, langa pī. fakafetaʻi, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Kau ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Sīsū Kalaisi, he te ne tokoni mai, ka ke ui te ne tali. ʻA Sīsū, he te ne ofi mai. Kapau ʻiloʻi melino ai ʻa e loto koʻi, ʻikai toe manavahē, pea ʻoku ne ofi mai. Ko Sīsū pē te ne ofi mai, kāinga ofi ko Sīsū Kalaisi, kāinga ofi ko Sīsū Kalaisi, he te ne tokoni mai, ka ke ui ke ne tali. Ka Sīsū pē te ne ʻufiʻufi mai. Ka taha ki ʻapi mo kinautolu pē mei muʻa. Hiva fiefia, fai pē ʻo taʻengata. Ko Sīsū pē te ne ʻufiʻufi mai. Kāinga, ʻufi ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ʻufi ko Sīsū Kalaisi, he te ne tokoni mai, ka ke ui ke ne tali. Ko Sīsū pē te ne ʻufiʻufi mai. Muimui ai ʻo ʻikai toe hē, ke kakau ʻoku au loto ʻa totonu. Ke ne taki, muimui fononga mo Kalaisi. Ke ne puke hoku nima ke u he matapā koula. Sīsū pē ʻa e taki. Tuʻu mai ʻa e fili, Sīsū pē hoku tataki. Ke ne taki, muimui fononga pea mo e ʻEiki. Ke ne puke hoku nima ke u he matapā koula. La pē au ki ai, pea ʻe hoko mai. Moi, moi. Ke ne tofa pē ʻa e hala. Ke ne taki, muimui fononga pea mo e ʻEiki. Ke ne puke hoku nima ke u he matapā koula. Ki māmani kotoa, pipia, fakatoto, ngaahi puleʻanga kotoa pē. Hiliō pē ia. Hiliō pē ia. ʻE pē ʻe Sīsū ke u toe foki mai. ʻE ia pea mai ʻi he langi pea mo māmani kuo tuku kia koia mo ʻalu fiemaʻu. Pea ka hiliō pē ia. Hiliō pē ia. ʻE pē ʻe Sīsū ke u toe foki mai. Lahi ange, lahi ke, lahi kia Sīsū, ko au, lolotonga kia Pea ka hiliō pē ia. Hiliō pē ia. ʻE pē ʻe Sīsū ke u toe foki mai. ʻOua ʻe takeʻi, ʻoua ʻe taʻetokangaʻi, afe mai ki heʻene ui, mo tuʻu teuteu pē ke ʻaonga ngāue, naʻa ʻiloange ʻikai toe tali koe. Sīsū, ʻoua ʻe ke tuʻu, ka tali ne vave. ʻEiki, ko au eni, ka ʻoatu kia koe ha ngāue ke ke fai, ke fakavave pē ʻo fakamālō ai. ʻOua ʻe taʻetokangaʻi, afe mai ki heʻene ui, mo tuʻu teuteu pē ke ʻaonga ha ngāue, naʻa ʻiloange ʻikai toe tali koe. ʻOua ʻe ʻafani, ʻoua ʻe liʻaki ʻa e faingamālie, ka ʻi ha taimi tuku ʻene ui, pea ke tōmui ʻo holi hēvani. ʻOua ʻe taʻetokangaʻi, afe mai ki heʻene ui, mo tuʻu teuteu pē ke ʻaonga ha ngāue, naʻa ʻiloange ʻikai toe tali koe. ʻEiki pē mei māmani, taki mai, taki mai, taki mai ki he ʻEiki. Taki mai, taki mai, taki pē mei māmani, taki mai, taki mai, taki mai ki he ʻEiki. Taki holo he toafa, taki ʻo ʻEiki, fakafoki mai ʻa Siki. Taki mai, taki mai, ke taki pē mei māmani, taki mai, taki mai, taki mai ki he ʻEiki. Laka, laka, mo ke sio ki muʻa, hiki ki he puka, he puka ikuna, laka laka hiva, haleluia. Kaku kotoa ʻene kolokola, maʻongoʻonga ʻoku ngata ʻene ʻaloʻofa, ʻo fakamāfana ʻa e loto kotoa. Laka, laka, sotia ʻa e ʻOtua, laka pē ki muʻa, mo ke sio ki muʻa, hiki ki he fuka, he fuka ikuna, laka laka hiva, haleluia. ʻO te kotohi, ʻi he puleʻanga ʻo taʻengata, laka pē ki muʻa, sotia ʻa e ʻOtua, laka pē ki muʻa, mo ke sio ki muʻa, hiki ki he fuka, he fuka ikuna, laka laka hiva, haleluia. ʻo e tama ʻo Kāleli, ʻa e kau talavou, tuku ʻo tali ʻo hū, ʻaulei ʻo Kāleli, ʻo fai ki ʻitāniti, ʻa e kau talavou, ʻo e tama ʻo Kāleli. Ko e taʻe ʻetau tangata mo e ʻOtua, kalanga pē ki hono nima, ʻa te ne tokoni he faingataʻa, mo ne tofa hotau hala ke falala, ke falala ki hono nima, ke falala, ke falala kiate ia. Ko e meʻa fakalototoʻa, ʻa e falala ki hono nima, ʻi he hoko mai ʻa e ngaahi fili, ke falala kiate ia, ke falala, ke falala ki hono nima, ke falala, ke falala kiate ia. Ko e mole ʻa e manavahē, kae maʻu ʻa e melino, ʻi heʻene ʻofa ʻulu pē, tau falala kiate ia, ke falala, ke falala ki hono nima, ke falala, ke falala kiate ia. ʻE taʻi ʻe heʻetau ngāue ʻa e ivi ʻo e kosipeli. ʻI heʻetau ʻaʻele ʻa e ʻulungaanga lelei, ʻoku tau fakahaaʻi ai hono ongoongolelei. ʻA e moʻoni ko e totonu ʻo e tokāteline ni. ʻE heʻetau malanga moʻoni ki hotau ʻOtua, ke mahe hono kalanga hono ivi mei ʻolunga. Liʻaki pē ʻa e kakano pea mo hono filioʻi. Kae tokanga mo kakano he ngāue māʻoniʻoni. Hoko mai ʻa koe mālohi, neongo ʻa e fili, ka holo ʻa e ʻahiʻahi ke u ʻasi ki tuʻa. Kae ke u pē ʻa Sīsū, mou sio mai kiate au, te mou maʻu ai ʻa e moʻui, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui ʻi he ʻakau. Moʻui ke mamata ki Kalevale, te ke ʻi ai. Mālō, fakamālō atu he fika kuo fai. ʻE siasi, ʻoku ou kole atu mou hū hake ki he palepale ko ena he veʻehala ʻo maʻu mei ai ha meʻatokoni ke mou fakamālohi. Sefo, kiʻi meʻa ki tuʻa mei he kāinga, ʻa e meʻa ke nau fakamālohi. Mālō. Amen. violent, it's a little bit, but the more violent you get, the strategy is more. Is it true that you told Reggie to tell if he sees me? Oh, were you guys looking for me? Fakatulou atu. Kole fakamolemole atu pē Tangulu, kae tuku mai muʻa ha faingamālie ke fai haʻatau failotu. Fakamolemole pē, ʻikai ko e ʻuhinga ia ke tuku ai ʻetau feʻao pea mo e pekia. Ka ko e failotu pē kae fakaʻatā kinautolu kuo ongosia e fononga ke maʻu ha kiʻi mālōlō koeʻuhi ko e ʻaho lahi ʻapongipongi na. Ko ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e kole fakamolemole atu ʻi ha tōnounou ʻo e fakahoko fatongia. Kae kole pē ke tuku mai ha faingamālie ke fai haʻatau fāmili fakaʻosi ki he efiafi ni. Mālō. Folofola himi ke kamata ʻaki haʻatau fāmili fakaʻosi ki he efiafi ni, ko hono 43 ʻo e himi. 43 ʻo e himi, pea te u sipela tahataha atu pē. Kuo u ʻilo ha kāinga ʻoku ʻofa lahi fau, teʻeki te u ʻilo ia naʻa ne kumi kiate au, ʻo ne fakahā ʻa e ʻofa ʻa ia ko ʻeku koloa, he tā ʻoku ʻaʻana au, mo ia ʻoku ʻaʻaku. Siʻoku kāinga eni ne pekia pē maʻaku, ne ʻikai tuku ha meʻa ke fai hoku fakatau. Ko eni ai kuo u līʻoa ʻo foaki pē kotoa ʻa e moʻui, loto mo e koloa, laumālie ʻave kotoa. Kuo u ʻilo ʻa e kāinga fonu ʻi he mālohi, ke ʻave au mei he kovi ke u fou pē he moʻoni. ʻOku kite mai ʻa e kolo, toʻo ai hoku loto. Te u lotu pea mo leʻo mo fakapotopoto. Veesi fakaʻosi, toki kāinga ʻofa ia, ʻofa lahi kia kita. Poto ʻi he takihalá, ofi he faingataʻa. Fakakoloa au masiva he koloa taʻengata. Neongo ko heli mo e mate, ʻe ʻikai ha toe māvae. Kole pē ke u hūfanga he tala kakato e fonua mo e lotu, kae ʻatā mo au ke u vahevahe ha kiʻi konga siʻi mei he folofola maʻa mo haohaoa ʻa e ʻOtua. In the book of Mark, chapter 4, verse 35, it says, "On the same day when evening had come, he said to them, 'Let us cross over to the other side.'" When Jesus said this to his disciples, I guarantee that they hopped in the boat with great faith that they were getting into this boat with their master. They would have been happy. They would have been joyful. They would have been at peace. But in verse 37, we all know the story. It says, "And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filling with water." While they were sailing on a calm sea, while they were at peace, while they were happy, a storm hits their boat. Family, this is like the journey of life. While we are at peace, while we are happy, while everything is smooth sailing and all is good in life, suddenly a storm hits our boat. While we are happy, when we think that nothing could ever go wrong, all of a sudden, a storm hits our boat. The storm that hit the boat with the disciples in it, there would have been more than 12 people on this boat, but none of them, none of them could calm the storm. None of them could take control of the boat. It's not easy to be in the will of God, but at the same time, we have to be still, especially when there are storms. The story tells us that they were scared, that they were afraid. They ran and they shook Jesus and they woke him up. When our storms hits our boat, I know we are like these disciples. We worry. We are afraid. We have questions that need answers. In this time, the disciples were afraid, and they had forgotten all that Jesus had done for them in the past. You see, before they hopped in the boat, Jesus had performed many miracles, many miracles, and they seen the power of God right before their very eyes. But when storms hit, sometimes, sometimes we forget all that God has brought us through in this life. Sometimes we go through hardships and storms, and it's hard to remember in our darkest times the goodness of God. In verse 39, it says that Jesus stood up and he spoke to the sea, "Be still." And the wind ceased, and there was a great calm. You know the nature of a storm. There is always warnings that become before a storm, and they tell us to board up our houses, flee, protect your family, do all that you can to protect yourself from the storm. But this man named Jesus, He stood in the midst of the storm and he spoke to the sea and he said, "Peace, be still." And the storm stopped and there was a great calm. Jesus said to his disciples, "Where is your faith? Why do you have little faith?" Remember in verse 35, he said, "Let us go to the other side." He didn't say, "Let us go halfway. Let us go into a storm." He never told them that the journey will be easy, but he said, "Let us go to the other side. Let us go to the other side," was the words that Jesus spoke to his disciples. Sometimes we forget ʻoku ʻi ai e palōmesi ʻa e ʻOtua. And his promise is this, that he will be with us to the end of time. Jesus stood up and he calmed the storm. And he spoke to the sea and it was calm. This evening, family, we are here to mourn a husband, a father, a brother, a son. Maybe you feel like a storm has hit your boat. Family, I don't have words within me to calm the storm in this household, but I know a man who can. I know a man that can bring peace in your times of trouble. I know a man that brings peace in your times of hardship. Siua is resting now. But you can be assured, family, that there is a great hope, that there is a promise that God has left of us, that I will go and prepare a place for you. This is the promise that God has left of us. This is the promise that we need to hold on to in our hardest times. The time when it feels like the storm is filling your boat. Hold on to this promise and understand that this world is not our home and that he will come back soon to take us to be with him in that place that he has prepared for us. Amen. Tuku muʻa ke fakaʻosi ʻaki e fāmili he efiafi ni, ʻi hono 156 ʻo e himi, 156, pea te sipela atu pē. Ka melino mo nonga hoku loto, pe nunu ha faingataʻa. Neongo pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko, ka kuo ke ako mai ʻa e hala, melino ʻa e loto mo nonga, ʻe nonga pē hoku loto. Neongo ʻa Sētane mo e ʻahiʻahi, neongo pē hano mamahi, tuku pē ke u falala mo pikitai ki he meʻa kuo ne ako mai. ʻOi ʻa e ʻofa fakakoloa ʻa e langi, ʻave ʻo e angahala ni. ʻO ʻikai fakakonga ʻene ʻofa, kae ʻave ʻo tutuki kotoa. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, tuku ke vave mai ʻa e ʻaho, mole ai ʻa e ngaahi langi. Tuʻu ʻa e mohe mei he fonualoto, melino ai pē hoku loto, melino ʻa e loto mo nonga, ʻe nonga pē ʻa hoku loto. Our loving Heavenly Father, the creator of the heavens and the universe, Lord, our creator, Lord, and we are only your creation, Lord. But we thank you, Lord, that from the very beginning of time, Lord, you wanted a personal relationship with man. And I know for sure, Lord, this evening that you are close by, because your word says that you are near to the brokenhearted, Lord. And we thank you that you are God, even though that you're the King of kings, the creator of the heavens and the earth, Lord. You are close to us at this time. And we thank you, Lord, that we can come to you in our times of need, that we can run to you, Lord, when storms hit our boat, Lord. But we pray, Lord, that you will be with this family, that as they mourn, Lord, that your Holy Spirit will be with them, Lord, to comfort them, Lord, in their hard times, Lord. But we want to say thank you, Lord, that even though, Lord, we go through times of struggles and times of hardship, Lord, that you're still good and you're still faithful, Lord, even in these times. And we thank you, Lord, that your word tells us, Lord, that we don't have to worry, Lord, because you are going to come back soon, Lord, to take us home. And we hold on to that promise, Lord, that you'll be back soon to take us home. We thank you, Lord, for your never-ending love, your care and your mercy, Lord. In your name we pray. Amen. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Palesiteni ʻo e Siasi mo e Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu atu ki he Pekia. Tapu atu ki he Fahu. Tapu atu ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau paea. Fanga tokoua kae ʻumaʻā e tuofāfine ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu heni kia Susana kae ʻumaʻā Sione. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Tuku muʻa kiate au ke fai atu ha kiʻi fakamālō tuʻa mei he motuʻa ni kiate kimoutolu ʻi he houa ko eni. ʻOatu e fakamālō mei he fāmili masiva ʻangoʻango ʻi he maama ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu e siasi ʻo mou meʻa mai ʻo fai e fakanonga ki he loto naʻe hohaʻa mo puputuʻu. Ka mou ōmi mo e lotu lelei ʻi he houa ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoku ongoʻi he motuʻa ni kuo toʻo atu ʻa e faingataʻa ne huki tonu ʻi he fāmili ni. Ka ko ia ʻoku ou fakamālō atu ai kiate kimoutolu, mālō hoʻomou lava mai he efiafi ni. ʻOku ou pehē ke tatau atu ā hē. Tuku ke meʻa atu e mātuʻa mo e siʻi houʻeiki fafine mālōlō, folo ʻenau foʻi ʻakau melie. Pea pehē ki he ʻakau fakaholo hifo e toto. Ke toe ō mai pē ʻapongipongi ʻo fai e fakamālō ʻapongipongi. ʻOku ou pehē ʻoku ou fakamālō atu he efiafi ni. Mālō muʻa e tau lava maʻu e houa fakakoloa ko eni kiate kimautolu pea ʻoku mau ongoʻi, mau fiemālie fakataha mo kimoutolu, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e fanga tokoua, tuofāfine ʻoku tau kātoa heni. Leveleva e kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu. Tangolo, fie toʻo pē faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki palesiteni pea ki he kau faifekau pea mo e siasi ʻa e fakamālō lahi ʻi he fakaʻatā-fanga pea mo e ʻomi faingamālie ke fai ai e fatongia ʻo e siasi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia ʻi he faingamālie kuo maʻu, pea ʻoku ʻikai ha lea ʻe moʻua ke fai ʻaki ʻa e fakamālō ʻo e faingamālie kuo tuku mai he houa ko eni. Tuku pē ke fai pē ha lepa ʻa e siasi pea mei tuʻa, ke fai ha kiʻi kumi ivi mo ha mālohi koeʻuhi ko e fatongia he ʻapongipongi na ki hono fakahekeheka ʻo e tamai ʻofa ko eni. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi pea mei he faifekau kiate koe, pea pehē ki he toenga fāmili ʻi he ʻomi faingamālie. Kole fakamolemole pē, naʻa ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻo e fakahoko fatongia ʻoku fai, kae fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato ʻa e tōnounou kuo hoko. Ko e ʻofa lahi atu, fakatauange pē ke tau toki kau fakataha pē he ʻapongipongi na ke Ke toki fakakakato pē fatongia he ʻapongipongi na, ko ia ai ʻoku fakahoko mai, ʻe fai lotu pē ʻa e fāmili heni ʻi he ʻapongipongi, kae fakataha pē ʻa e siasi ki ʻapisiasi, ke fakahoko ai hono malangaʻi ʻo Siosiua ʻapongipongi, ko ia ai ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ʻi he ʻomi faingamālie kuo ʻomi maʻa kimautolu, ko ia ai ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu, mālō ʻaupito. Mālō, ʻofa atu. Fakamolemole pē siasi, te tau fakataha ki Mangaia he 8 ʻauhu, kātaki.